Tsam muaj lub tsheb kaus poom dub dub nres tod ne. Ub, ntshe nom tuaj saib peb, saib peb puas kaw qaib qaws npua quav qaib qaws npua ntau ntau ntawm kev no. Qaub luaj, mus xyuas saib. Ub, zoo nkauj tiag tiag, tau pom dua li. Zoo tiag tiag. Ub, cas pom yus nyob hauv thiab lawm. Lub tsheb lus pais no, nyob hauv ne. Ub, niam hluas, tuaj txog lawm ub zos ne, cas zoo nkaus txawv luaj. Ub, cas muaj ib niag hmoob sab pem ko na. Noj dab tsi? Niam laus, nws noj qaub no. Cas nej muaj niag hmoob npaj noj no xwb, wb noj qaub ntxim qab luaj na. Yog kawg mas, nws muaj ob lub qaub ntxim qab kawg yog. Ntxim qab kawg mas. Wb mus thov noj yom los yog cas ne yom? Yog yom, ib pliag yog nws xauj ntev zog wb mam hais nws puas pub noj thiab os. Ces kuv nqos ncog a. Yog kuv twb nqhis thiab mas. Ub, ntxim qab luaj. Xauj kaw kuv los qaug ncog li mas. Qaub tiag tiag, tsev no mas dub tiag tiag, tsis twg lub. Mus dab tsi ne, cas coj tuaj nres tej no tsis ntshai tsam muaj neeg nyiag li cas ne. Zoo tiag tiag, yuav nkag cas tej nkag laib hauv. Ub, pom yus khav tsis khav yus zoo li no xwb. Mas awb tiag tiag yus. Qaub ua. Niam hluas, nqhis dhau yaiv thiab. Ntxim qab dhau. Koj qab dhau kuv yam na. Cas siab luaj. Kuv nyob deb deb kuv yaim tsis tau na. Es kuv swb iav saib nws puas pub noj mas. Yuav cas ne. Ua no, swb kiag iav thov nws yom. Muaj neeg nyob nej thiab los? Leej nus tuaj siab thov ib lub qaub noj yom, nqhis cuag. Nqhis luaj thov noj mas, tuaj txog nej teb chaws no es zoo no es nqhis qaub thiab hos. Muab kiag los xwb, tsis hais li os. Tshuav mas. Neb cas nqhis cov qaub pem toj siab no thiab? Ob tug mas tshuav ob lub no nkaus xwb a. Tuaj lub sab tom no. Laiv noj kiag os. Niam laus, cas kuv noj qaug puas qab? Kuv noj thiab mas. Qab thiab hos, neb puas yuav kua txob na? Qab tiag li. Tsis kua txob los cov no. Es nej yuav kua txob zoo cas no? Muab kua txob los. Yog li ces nkag los. Nkag los no. Tau kua txob kawm tso. Nkag los. Muab kua txob los na. Los hauv no. Yog li ces muab kua txob los, koj los peb noj hauv no yom. Kuv los nrog neb nyob hauv ko noj qaub thiab los. Qab tiag yom. Kuv muab lub kawm tso, kuv mam muab qaub los xav zaum ib teb hauv ko tej seb zoo li cas. Paub no paub ntsw ntsw los. Koj txob ntsev, txob ntag ha. Los nrog neb noj kuv mam qhia nej noj. Los no ntag los. Los kuv xwb tau. Qab luaj, tiam sis mas niam hluas nws qaub tshaj li os. Leej nus, tsis yog nkag no. Cas koj nkag tsis no na? Kuv tseem tau tias kuv noj kiag no mas qhib koj nkag los, los sis nkag no, peb tsis yog nkag no, peb qhib kiag daim no peb mam nkag no. Qhib tau ntag. Qhib tau ho leej nus. Ua cas koj, ua cas koj, saib, tuaj siab, ua cas koj, leej nus tuaj siab, leej nus tuaj siab, ua cas koj, ua no li. No twb laib no ces. Raug me me sab sab ces zaum no peb seb puas zoo neb noj neb qab. Sawv mas. Sawv peb noj mas, peb qab mas. Neb mus noj neb hauv. Ua cas koj coj rab no thiab? Rab no rab kav xum tua noog nqa ua luag na. Es puas raug koj mov? Tsis raug ne. Cov tsis noj qaub. Es lub no niam qhib tau no thiab os. Nws qhib tau hauv no. Mus koj rooj nram zoov nkag mas nrog koj zaum. Nej cov tsheb pub yuav nkag hauv los kaw. Ub, tim nej muab ob lub qaub kuv noj xwb. Ua cas os? Tsis teb mas. Kuv tsis nco qab pom leej nus. Muaj ntau yam mob luaj na. Muaj hos. Qhov no os. Tej los ntshav tiag. Kav liam, nej tuaj mus dab tsi? Saib nej zoo tau siab ha. Los. Ua sawv. Tus mas, nej puas yog nom a? Nej tuaj saib peb los? Peb tsis yog nom, yog Hmoob no. Ua. Thov txim os, raug koj lawm. Ua li nus sawv, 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 kuv tus niam laus yuav tawm os. Tab raug mob zoo me me tab sis hnov kub kub xwb. Li koj ntshai raug koj mob ka. Li ntawd kuv mus teb. Nej tsis nyob hauv ne. Tag li os tus nus. Neb pes muab kuv sab khau hauv los sob. Li nus, rab no rab tsi na? Rab kav xum na ha. Txhob koj plam raug kuv tuag ntag ho. Kuv sim na. Ub, no yog. Muam tso. Kuv muab ntswj ze. Koj ntswj na, tub no tuaj xwb. Thov txim os. Ces kuv mus. Es koj mus tog twg? Kuv mus tom teb los na, kuv los pom nej no ces neb nqig lub tsheb ntawm no ces kuv yuav mus, neb muab kuv lub qaub noj tag ces ua rau neb noj kuv lub qaub. Es nej lub zos nyob twg os? Lub zos no nyob tom ntej tod. Tseem muaj zos thiab los? Nej tsis yog nom os? Peb tsis yog. Mus tau siab hnav no yom. Yog koj hnav no coj no thiab. Koj tsis ntshai yam mus ces ntog qhov. Qhov li no nyaj tsis muaj dab tsi thiab, tus mas yus twb tsis ceev faj lawm. Li ntawd pais a, nyob nej tsis nquag los tas peb tas. Li ntawd. Niam laus, niag Hmoob tub siab npab noj tiag yom. Yog tshaj plaws, ua ib tug niag npab noj ntawd tiag. Kav liam mus ua si. Kuv tu khau tso ho. Kav liam mas, khau yog tau yom. Tag kis no yus sawv ntxov los tom teb los muaj ob tug nkauj nres tod na, zoo nkauj kawg nkaus, tab sis npaj noj ua xiam thaj tas li. Nkawd twb noj yus ob lub qaub lawm na. Mus seb nkawd puas paub kuv nrog nkawd tham ua si, cov nkauj Hmoob nram Moos tuaj yuav zoo nkauj luaj li yog. Sawv kom zoo zoo. Tig li thiab. Li koj laib. Ces tig li thiab. Tig lawm sab nrad ho. Hais kawg mas. Ob niag nkauj ntawd mas txawj ua ua luaj li. Ces yuav nqhis nkawd npaum nkaus li puag ta nkawd nqhis kuv ob lub qaub dai ntawm caj dab, kuv tsis kam nkawd muab rub rhe rau hauv tsheb li. Nyob nyuaj kawg nkaus. Xav pom thiab. No thiab. Heev tiag tiag. Ua ib siab mus nrog nkawd tham kiag ntag. No mas ua niag zoo li no xu siab ncuav, nyob qhov no xauj xwb. Tau mob siab lawm kuv tseem tsis rho tib kav xum rau ntua thiab mas tawv mas. Nyob li tus nas tus noog kuv yeej tho kiag ka xum rau li cas cuab ncaj ua luaj li. Lig lig lawm, txog tsev. Ub, tus nkauj ntawd cas tseem muab sab khau yuj pov tseg tom no thiab. Haib dhau, rov qab mus seb.